Mae'r moroedd yn gochuddio 70% o arwynebedd y byd. Dim ond 30% sydd yn dir, lle da ni'n byw. Mae'n anhygoel i feddwl bod y byd a'r bywyd gwyllt y môr yn gymaint o gyfrinach. Da ni'n teimlo bod ni'n gwybod mwy am y lleuad a planedau na'r hyn sy'n byw yn y môr a moroedd o gwmpas arfordir Cymru. Jake Davies dwi. A fi di Giovanna Braia. A da ni yma draeth a bysoch ym Mhen Llŷn. A da ni mor lwcus i gallu fyw mewn lle mor hardd. Ond mae yna fwy yn Mhen Llŷn na treitha braf am mynyddoedd. Allan yn fan'na, mae yna byd anhygoel. A da ni am dod o'r byd exotic hwnnw atoch chi. Ni'n gobeithio cael am mwy o'r species sy'n dod allan o'r crefydd yma. A gobeithio gweld nhw'n cerdded dros y reef. Mae rhyw fath o weird euphoria, fyswn i ddeud. Pan dych chi ar dan y dŵr, mae yna wastad o rhywbeth newydd i weld. A fel coral reefs, mae Heno efo algae sy'n helpu creu egni. I anifeiliaid. Heddiw, rwy'n mynd deifio o'r proffus tigada. Y bai bach a'r gogledd Mhen Llŷn. Fel biolygydd fodol, dwi'n ffodus iawn i gallu astudio amrywiaeth eang o rhywogaethau'r môr. A mae yna dros 35 wahanol fathau o siarcod oddi ar arfordir Cymru. Ond mae yna un yn benodol sydd ar top y restr, sef y melgi neu angel shark. Mae'n anhygoel i feddwl fod gennym ni un o'r rhywogaethau siarcod fwyaf prin yn y byd yma yn stepen drws ni yng Nghymru. Mae dystiolaeth yn dangos fod nhw yma yn ein moroedd. Ond un peth sydd byth wedi cael ei wneud eto ydy ffilmio'r melgi yn nofio oddi ar arfordir Cymru. I fi, dyma teimlad agosau i fod yn y gofod. Dych chi jyst uwch ben y byd.